actually dating you are. But, my God, this isn't the time. Hey everyone, welcome back to my channel. Thank you so much for joining me again. We are watching the 4th episode of Wedding Plan today. So they've kissed. So last episode they kissed. And I'm finally on board with it. I've been so against them. The whole series. For the first 2 episodes, I was very much like, no, I'm not on board with it. I don't like the way that they're starting their relationship. I didn't like the way that Lom was pursuing Nua. But we got to learn a little bit more about Lom last episode. And I've warmed to him. And I kind of understand his side of things a bit more now. I get that he's in a really hard place. Like, I get that he's in a really hard position. And I understand why he's reluctant to tell Nua about Yua and Marine. And then I get that he can't help himself. And he's not cheating. It's just he is manipulating Nua. And he is lying to him. So I mean, it's not great. But he isn't cheating. Swings and roundabouts, am I right? Like, fuck me. When you have to justify it so much, it's like, yeah, it's probably not great. But I'm on board with it. I mean, what can we do? What can we do? I can't sit here and like, well, no, I could do. I knew going into the show that it was going to be toxic to some extent. So I kind of expected there'd be some things that that made me feel at least slightly uncomfortable. So the fact that those are just manipulation and lies, great. Yeah, I don't know how Nua's going to take it though, because obviously Nua finally has reciprocated a kiss, because the first kiss he didn't. The first kiss, even though he felt terrible about it, he actually didn't reciprocate the kiss. He just froze and stood there. So, but I think that Nua's going to backtrack on that. And I think that he's going to be like, we shouldn't have done this. And try and reset that boundary, which he's been trying so hard to keep. Like, he has been really working hard at keeping that boundary. Yeah, I'm not sure how well that's going to go though. So, let's just get into the episode. คุณเหนือ ผมชอบคุณ He likes you too, but he feels terrible about that. ผมจูบคุณอีกได้ไหม I'm not sure. Yeah, I thought he might stop it. คุณไม่มีสิทธิ์จูบผม คุณก็รู้ใช่ไหม Yeah. ว่าผมก็ไม่มีสิทธิ์ตอบคำถามนี้เหมือนกัน Yeah. This is the thing. Obviously, Nua feels terrible. And he doesn't feel like he has the right to say, yes, you can kiss me. Because at the end of the day, as far as Nua is concerned, you're getting married to Yua, regardless of what he thinks potentially is going on with Yua and the girl that he saw her with. He's asked you outright and you've said, yes, I'm getting married. ไม่เป็นไรหรอกครับ เพราะว่ามันจะไม่เกิดขึ้นอีก Oh, I think it's going to happen again. คุณเหนือครับ แล้วเราจะได้เจอกันอีกไหม I mean, you have to. He's planning your ได้เจอสิ wedding. ครับ ผมยังต้องจัดงานแต่งให้คุณอีกนะครับ Yeah, that's not what Lom meant. ไม่ได้ผมออกหรอก ใช่ไหมครับ Never. คุณก็รู้ว่าผมไม่ได้หมายถึงเรื่องนั้น He's trying to reset that แค่ boundary. เรื่องงานครับ Yeah. สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ กลับดีๆนะครับ The thing is, the reason why Nura is clinging on to this so hard is because if he doesn't take it back to, we're only going to see each other for work, I am only your wedding planner,
he can't control himself. Like, Noah's too far in this to see you for anything but planning your wedding, because he knows that if he sees you outside of that, he's gonna cave and you're gonna end up making out again, possibly even more. อย่านะไอ้เหนือ อย่าบ้าไปหน่อยเลย You're not being crazy. Yeah. It's not good. He kind of fucked up. He went too quickly. He's heartbroken. Well, he's at the very least lovesick. มีอะไร จะจ้องให้ทะลุเลยไหม พี่ต่างหากปัญหามันหนักอกหรือโลกจะแตกถอนหายใจเฮือก พี่ว่าเราเนี่ยไปหัดเรียนรู้ความน่ารักจากลีนมาบ้างนะ แค่หวาทำตัวเรียบร้อยอยู่ที่บ้านอ่ะก็เหนื่อยจะแย่แล้วต้องมาเปลี่ยนเรื่องเลยตกลงว่ามีเรื่องอะไร Knew พี่ it. หนอกขนาดนั้นเลยเหรอ ขนาดนั้นเลยแหละ Yeah. ถ้านับรวม You ตอน look ที่อยู่หน้า miserable. ลิฟต์นะพี่ลมน่าจะถอนหายใจได้10 ครั้งแล้วมั้ง ตอนที่ลีนคิดว่าหวายกับพี่เป็นแฟนกัน ตอนนั้นเกิดอะไรขึ้น Yeah, how did you make that? อันนั้นพี่รู้ เจอหน้ากี่ทีก็เดินหนีตลอดเลย But how did you make that happen? เป็นหวาก็ไม่ชอบ เดาได้เลยว่าต้องหนีไปร้องไห้ แต่ดีนะที่หวารู้ตัวก่อนที่จะมีคนหนีไปเลยจับไปทัน The thing is, Noah isn't even willing to go far enough to the point where he can leave. He's left before anything's even started. แต่หวาคงได้แต่บอกว่าตอนนั้นน่ะลีนรู้สึกผิดมากนะ Yeah. ลีนได้แต่คิดว่าตัวเองเป็นตัวการทำลายความสัมพันธ์ของเราอะแล้วตอน Which นั้น is น่ะ how ทุกคนก็เข้าใจว่า Noah เราเป็นแค่แฟนกันนะพี่ลม feels. ส่วนตอนนี้อะน้ำเหนือน่าจะยิ่งรู้สึกผิดไปกันใหญ่เลยอะ Yeah. It's even worse with Noah. Like, with Marine, they were dating, but with Noah, he's planning their wedding. Like, it's... Neither of them are great, but... he must feel terrible. Even though I think that he thinks that there's something not right about their relationship. Well, he thinks that there's something off about their relationship. พี่ไม่เข้าใจเลยนะว่า คนอย่างลีนเนี่ยมาชอบหวายได้ไง น่าสงสารนะ คุณเหนือก็น่าสงสารเหมือนกันนั่นแหละ เขายังไม่ชอบพี่เลย แต่ต่อ Yes, ให้ he เขาช has. อบอะก็น่าสงสารอยู่ดี ทำไมแบบพี่มันทำไม พี่โรมาไม่ต้องมาแกล้งน้องเลย รีบไปบอกความจริงกับคุณน้ำเหนือเลยนะ ชอบเขาออกอาการขนาดนี้เนี่ย ล่าสุดเนี่ยไปจองคอร์สเจ้าสาวให้กับ Oh my god, are they gonna แต่ see เจ้าตัว Lom ไม่ with ยอมไปซะนี่ with สวย Marine อยู่แล้ว and อะ think ก็เห็นว่ามันไม่จำเป็น that something's going on ไหม between them? นี่งานแต่งน้องหวาลูกสาวของฉันจะต้องสวยที่สุดสิจะให้ใครมาข้ามหน้า มันอายเขา Yeah. ดังนั้นเนี่ยนะ Shit. ฉันจะทำให้น้องหวา นั่นน่ะว่าที่ลูกเขยเธอใช่ไหมแล้วมากับใครอ่ะน้องหวาผมก็ไม่ยาวแบบเนี้ยเนาะ ไม่ใช่หรอก That is definitely Lom. And he is with, yes, a stunning woman who happens to be your daughter's girlfriend. นี่เหนือนี่หนมหน่อยไหมหนมที่แกชอบอะเอาเปล่า เจ๊กินเลย ผมไม่หิวอ่ะ ชิบหาย Oh. It's really ขาย bad. ที่จอมปากของตลาดดอกไม้ราคาขึ้น ชิบหายแล้วคนอย่าง Yeah, this is really ไม่ bad. หิว จริง ชวนไปแดกไม่ไป โลกแตกชัวร์ Hmm. ว่าแต่แกสองคนจะเสือกเรื่องอะไรของมันนักหนาวะ คุณเหนือ ผมชอบคุณ He's struggling so badly with it though. This is like I was on board with it, and then now just seeing how hard it's hitting Noah, I'm like, I can't. I feel so terrible for him. He stresses me out because I feel so bad for him.
I just need Lom to tell him. Like, even Yiwa's like, just freaking tell him. เลิกคิดอะไรเหนือ จะคิดได้อะไรขึ้นมาวะ ลืมมันไปให้หมด Lom's not gonna let you. Yeah. มันมาได้ไงอ่ะ Oh. Bloody hell, they're at McDonald's again. I mean, I know they're sponsored by McDonald's, but fuck me, take him to a better restaurant. ทุกทีเนี่ย ผมเห็นคุณกินแต่ซอสมะเขือเทศ วันเนี้ยผมกดซอสพริกมาเผื่อ แล้วก็ขอซอสมาเพิ่ม คุณลมครับ He's being very Well, sweet, but at the end of the people day, you're still getting Well, married. มีงานจะคุยกับผม นี่ไงครับงาน ผมก็เหมือนกันครับ ทำไมคุณไม่กินล่ะครับ ก็ผมอยากกินข้าวกับคุณนี่ Oh God. ไม่เห็นเกี่ยวกับเรื่องงานตรงไหนเลย ก็ผมไม่อยากให้ wedding planner ของผมป่วยนี่นะ I mean, he's sneaky. ผมป่วยนะ มันก็ไม่เกี่ยวกับคุณอยู่ดีนั่นแหละ จะไม่เกี่ยวได้ไง ก็คุณเป็นคนสำคัญของผมนะ Can't say things like that to ถ้า him. คุณเป็นอะไรขึ้นมา ผมแย่เลยนะ กลัวไม่มีคนจัดงานให้หรอครับ No. He's just worried about you. Stop touching him. เอาคืนมาเลย ไม่ให้เรา Oh. คุณรู้ตัวไหมว่าน่ารัก You are incredibly cute. ผมน่ารักมันตั้งแต่เกิดแล้วเหอะ เย็นไม่ไหวแล้วอะ Ah. เธอรอแป๊บนึงเดี๋ยวเขาก็มา They're having a conversation about the fact that they think that you're cheating on Yiwa with Marine. That you're cheating with Marine, when actually, technically, it's Yiwa that's cheating on the relationship with Marine. ฉันจะเป็นลม ธุระของลมก็คือการไปกินข้าวกับเพื่อนของน้องใช่ไหม ใช่ นี่ยังไม่ทันจะแต่ง ลมทำแบบนี้กับน้องกับพวกแม่ได้ยังไง ฮะ ผมทำอะไรครับ Yeah, he didn't do anything. ดูปกติซะที่ไหน ยังกับล้างสมองน้องหวามาแล้วน้าติดนิดติดหน่อย น้องหวาก็โกรธเป็นฟืนเป็นไฟ I wonder ไม่ใช่ why. ว่าเด็กคนนั้น อยากจะได้ตาล้มขึ้นมา ผมว่าน้าใช้คำผิดไปนะครับ Yiwa ไม่ was ได้แย่งใครกับใคร there. ทั้งนั้นครับ แล้วการที่ผู้ชายกับผู้หญิงกินข้าวกัน มันก็ไม่ได้จำเป็นต้องมีอะไรกันเสมอไปไหมครับ ตายแล้ว นี่ตาลมปกป้องผู้หญิงคนนั้น แทนที่จะเป็นลูกสาวน้าเหรอ I mean, taking Marine's side is taking Yiwa's side, but ล yeah. มเขาบอกอย่างนั้นก็เชื่อเขาเถอะ แม่เพิ่งโทรคุยกับคุณอิ่ม wedding planner มา เขาบอกว่าลูก2 คนจะไม่ยอมถ่าย pre wedding แล้วจะใช้รูปจากในกล้องมือถือ มันได้ที่ไหนล่ะ น้าไม่ยอมหรอกนะ ยังไงก็ต้องถ่ายใหม่ แต่เรื่องเนี้ยขอให้ยอมพวกแม่บ้าง Just take the wedding เท่านี้ใช่ไหมครับ pictures. ผมมีประชุมต่อ ผมขัดแม่ได้ด้วยเหรอครับ ก็ไม่ได้ยังไงล่ะ No. That's why they're here. ครับ Because he can't disobey her. สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณน้า This is so sad that they're like dictating their lives in this way. คุณเป็นอะไรหรือเปล่า ตบหน้าตัวเองทำไมเนี่ย เปล่าครับ แค่เรียกสติเฉย แก้มแดงหมดแล้ว Excuse you, Lam. I mean, you're here to take your fucking wedding photos. Like, I know you're not actually dating Yiwa, but my God, this isn't the time. ๆ ลมมาเร็วเหมือนกันนะครับ ถ้าผมจะบอกว่า ผมรีบมาเพราะอยากเห็นหน้าคุณล่ะ คุณลม ผมจะมาขอโทษ เรื่องที่แม่ผมเนี่ยจู่ๆก็ให้ถ่าย pre wedding อะไรก็ไม่รู้
ไม่เป็นไรเลยครับ มันเป็นหน้าที่ผมอยู่แล้ว แล้วเราคุยกันก่อนไม่ได้เหรอ I mean, it doesn't seem like you just want to talk. พี่ลม คุณเหนือ สวัสดีค่ะ You are. เอ๊ะ นี่หวามาขัดจังหวะอะไรหรือเปล่าคะเนี่ย Yes. เปล่าครับ ไม่ได้ขัดจังหวะครับใช่ครับ คุณลมเนี่ยกำลังจะเข้าไปแต่งตัวเลยครับ ดีจัง พี่ลมกับคุณเหนือดูสนิทกันจังเลย ไม่ได้สนิทกันครับ I mean, like, I get that you are trying to help by being like, oh, I like seeing you close together. Like, it's nice that you're so close. But I don't think it's helping. I don't think her pointing that out is helping with Nua's guilt. หวาขอโทษ หวาพูดผิดไปแล้ว Yeah, you หวาไม่ did. อยากแซว ก็รู้ว่าเขาเป็นคนซีเรียส แค่นี้คะแนนพี่ก็ติดลบจะหมดแล้ว จะมาย้ำทำไมเนี่ย พี่ลมนั่นแหละ บอกคุณเหนือไปสิคะ หรือว่าจะให้หวาไปเดินต่อไหม Oh, no. พี่หาจังหวะอยู่ You'd be worse coming from you. ช้าจัง อะไรนะคะ What is her mum เดี๋ยว done? ก่อนค่ะ แม่ แม่คะ Shit. They're here. Great. Oh, fuck. This isn't good. Yeah, this is really not good for Nua. ตัวแม่ของจริงว่ะ คุณเหนือคะ แม่ถามจริงๆ เราพอจะเพิ่มแขกได้สัก100 No, you cannot. 300นี่คะ หัวจะปวด ฉันน่ะนะ ไม่รู้จะเอาหน้าไปไว้ที่ไหน Mom's เล gonna ย save him. แต่งงานลูกชายคนโตทั้งที เชิญแขกอยู่ก็จี๊ดเดียวอะ ก็เอาไว้ที่เดิมแหละครับ พ่อยังไม่ว่าอะไรเลย แล้วแม่จะคิดแทนทำไมครับ สายลม ครับ ว้าย ตายแล้ว Oh my god, she looks beautiful. She looks absolutely stunning. ตายแล้ว Wow. แม่คะหวายังไม่ตาย ยี่หวาหนูสวยมากๆเลยลูก No, absolutely. Do not get close to Nua right now. Absolutely not. You're trying to hide this from your parents. Like, Nua feels uncomfortable enough as it is. Stay, like, at least 5 feet away from him. ไม่ต้องให้นะครับ ฟังคำผมคนเดียวพอ You can't control yourself when you're in the same room as Nua. Yeah. Back off a little bit. Oh my god, Mom. This is not the time. ผมว่าเรารีบไปถ่ายกันดีกว่าครับ จะได้เสร็จไว I agree. Is it Yiwa's wedding dress? Or was she not wearing her wedding dress? What does it say? I mean, like I can read Thai, I'm like, oh. You are so cute. ๆได้ครับ ยังไงก็เข้าบริษัทมานัดวันได้เลยนะครับ ได้ครับ ครับ สวัสดีครับ ดีกันนะครับ Yeah, he's not letting you go. ผมทำผิด ทำให้คุณโกรธ แต่ผมไม่ได้โกรธคุณ วันเนี้ยคุณยังไม่ได้ยิ้มให้ผมเลยนะ How can he? You're here to take your wedding photos with your wife-to-be and both of your mums. ก็ไปให้คุณยี่หว่ายิ้มให้สิครับ แต่ผมอยากเห็นรอยยิ้มคุณอีก พอใจยังครับ เชื่อเถอะว่าผมเหนื่อยจริงๆ แต่ตอนเนี้ยค่อยยังชั่วละ แค่ได้อยู่กับคุณน่ะ ก็หายเหนื่อยแล้ว ขอผมดื้อหน่อยนะ I'm not happy because Nua's so... This upsets Nua.
Like I said, I was on board with it, and I was on board with it. But then the more things go along, the more I'm like... My feelings at the end of last episode were... Lom's doing his best. Lom's doing his best when he's in a difficult situation, and the reason why he's pursuing Nua whilst lying to him was because he was protecting Yiwa. Now I'm like, Yiwa's telling him to tell Nua, so the protecting Yiwa thing is gone. Yiwa doesn't want protecting. Yiwa's like, just fucking tell him. So why are you still lying to him? And the second thing is, there's pursuing Nua, and then there's what Lom is doing, which is just like so aggressively flirting with Nua in places where Nua already feels uncomfortable. Like this is out of order. This is just making Nua feel even more uncomfortable and even more guilty and even more upset than he was to begin with. That's where I'm just like, what the fuck are you doing, Lom? You'd won me around. I was back on board. I was forgiving of the things that you'd done previously because we got to see that, you know, you were struggling with your situation and, you know, we got to see the pressure that you were under from your mum. No. What you're doing is just not okay. There's better ways to have got about this than what Lom's doing. And he's making it's just the fact that he's making Nua feel so uncomfortable is just breaking my heart. Lom surely can see it's written all over Nua's face how conflicted and how guilty this is making Nua feel. But he's still doing it. But he's still pushing even further, even when he sees that. Even that's not making him back off in any way. แต่สุดท้ายตาลมก็พิสูจน์ให้เห็นว่ารักน้องยี่หวาลูกสาวของฉันแค่คนเดียว มันแน่นอนอยู่แล้ว ก็ลูกชายฉันนี่นาแล้วตาลมอ่ะก็รักกับยี่หวามาเป็น10 ปี ยังไงซะก็ต้องลงเอยกันแบบนี้แหละ This must be like heartbreaking for Nua to hear. คู่เนี้ยเขาเหมาะสมกันมากๆเลยใช่ไหมคะคุณเหนือ ใช่ครับ เหมาะสมกันมากจริง Oh my god, my heart is absolutely breaking for Nua right now. ๆ มันก็แค่เผลอ It's not. Because Nua feels so guilty about it, because he feels like he's doing something terrible, he can't even like share this with anyone. Like he can't even tell anyone. So he's so alone in this. I'm gonna start crying over Nua. I have to keep watching her, else I will start crying. ฮัลโหลเหนือ Who is this? His mum. Oh. คิดถึงบ้าน มีอะไรหรือเปล่าลูก เรื่องงานเหรอ Well, kind of. เนยอยากกอดแม่ อยากให้แม่อยู่ตรงนี้ แต่เนยเผลอไปแล้วอะแม่ เนยเผลอชอบเขาไปแล้ว Yeah, อะแม่ you are. เนยไม่รู้ว่าต้องทำยังไงอะเนยไม่รู้อะ Lom's done this to him. This is what is killing me. This is why I can't. Because Lom's done this to him. คุณเหนือแล้วพี่ลม กลับไปเล่าแล้วไม่ยอมรับสายพี่ด้วยเนี่ย พี่ลมรีบบอกเขาก็ดีนะคะ Yeah, หวา you และสม should ของใจ have. ไม่ดีเลยตอนที่เห็นพวกแม่ๆอะ Nua gave you the opportunity to tell him the truth. Nua's given you the opportunity to tell him the truth on multiple occasions. He outright asked you and you lied to his face. ตอนแรกพี่ก็จะชวนไปกินข้าววันเนี้ยแล้วเล่าทุกอย่างให้ฟัง แ
แต่ก็หนีไปซะก่อน แม่เราโทรไปว่าลีนใช่ไหมเนี่ย ก็ใช่ดิพี่ลมแล้วหวาก็ตั้งใจที่จะไปทะเลาะกับแม่ด้วย But that แต่ would ลีนนั่น make แหละที่ things เข้ามาห้ามไว้ worse. อะแล้วลินก็บอกว่าอะไรรู้ไหมพี่ลม บอกว่าชินแล้ว ชินแล้วอะไรอะพี่ลม หวาทำเพื่อแม่ขนาดนี้แล้วอะแต่แค่ความสุขของหวาทำไมแม่ถึงไม่เข้าใจบ้างอะลินอย่าเพิ่งเข้ามานะลินเป็นอะไร Has she got the dress on? อย่าทำเป็นโซฟี่อย่าเพิ่งเข้ามาพี่ขอดูหน่อย มองอะไร Wow. Oh my god, she looks amazing. สวยจัง เนี่ยลีนสวยจนทำให้พี่ใจสั่นเหมือนตอนที่เราเจอกันครั้งแรกเลยนะ ไม่ต้องมาชมเลยนะ จะได้จูบลีนง่ายๆ คุณเจ้าสาว My bride. I just want them to get married. Can the wedding just end up being Yiwa and Marine's wedding? Because that would be the best ending to this. Still not picking up the phone. You're gonna have to go to him. He's not gonna pick up the phone. You're gonna have to make him see you. And you know why he can't answer the phone. Because he's heartbroken. Because he's in love with you. He's trying to get over Lom. Which Lom either has to accept that and let Nua go, or he has to tell him the truth. You can't keep doing this in-between thing where you're like chasing him and making him feel bad for falling in love with you. Lom's house. I mean, nothing good is going to happen here, is it? พรุ่งนี้แม่จะให้ช่างมารีโนเวทห้องลูก จะเอาห้องลมอะรวมกับห้องหนังสือ What? ลมมีอะไรจะใช้ในห้องหนังสือไหม แม่จะได้ให้ช่างเก็บไว้ให้ อ้าว ก็ลมกำลังจะแต่งงาน แม่ก็อยากทำห้องหอไว้รอเจ้าสาวของลมยังไงล่ะ เมื่อก่อนลมอยู่คนเดียว ห้องนั้นมันก็โอเค แต่ตอนเนี้ยน้องมาอยู่ Yiwa's ด้วย not moving แม่ in. อยากขยับขยายให้มันใหญ่ขึ้นนะ แม่อยากจะสร้างห้องหลานอะเอาไว้รอเลย แต่พ่อเราน่ะสิ หาว่าแม่เวอร์ Yeah, you are overreacting. เราคุยกันแล้วนะครับ ว่าพอแต่งงานแล้วหวาจะย้ายมาอยู่กับผมที่คอนโด อยากจะออกไปอยู่ข้างนอก ในเมื่อบ้านเรามันออกใหญ่โตขนาดนี้ แล้วอยากจะออกไปลำบากข้างนอกหรือ No, ไง it's คะ not. It'd be troublesome for them to live here with you. ลมพูดเหมือนแม่เป็นตัว You are bothering ที่ them. ผ่านมา แม่ยอมลมมาเยอะแล้วนะ You have followed none of his wishes. He wants to date a man, and you're making him marry a woman. และกะไอ้แค่แต่งงานแล้วกลับมาอยู่บ้านอะทำไมทำให้แม่ไม่ได้หรือยังไงฮะ ที่ผมยอมแต่งงานเนี่ย ก็ทำเพื่อแม่มากพอแล้วนะครับ Yeah. ลม กลับมาคุยกับแม่ก่อน แล้วโทรศัพท์อะมันจะปล่อยให้มันสั่นไปถึงไหนรับเถอะสงสารมัน I don't think we should feel sorry for Lom. It's just Kun Lom. He will just show up here. I feel more sorry for you too, Nua. ผมขอโทษนะคุณเหนือ แต่ผมคงต้องใช้วิธีนี้ Are you gonna text him? No, you're not. You are not gonna tell him via text. Oh no, he's not. He's just gonna continually text him until he picks up the phone. I think you better call him. อะไรของเขาวะ จะกวนตีน Yes. หรือไงอ่ะ ไม่เคยเจอคนกำลังจะตัดใจหรือไงวะ That's not helping.
That's not helping him feel better. ขี้โกงที่สุดเลย Yeah. คุณรับสายผมแล้ว คุณลม ผมจะโทรมาบอกคุณว่าสิ่งที่คุณทำอยู่มารบกวนผมนะครับใช่ผมต้องมาคอยนั่งรับสายคุณเหมือนเลขาหน้าห้องแบบนี้ไม่ได้นะครับแล้วผมก็บอกคุณไปแล้วว่าถ้าคุณมีธุระอะไรด่วนอ่ะก็ทิ้งข้อความไว้ แล้วทำไมคุณถึงไม่ตอบผมอ่ะจะนั่งฟังผมด่าอย่างเดียวเหรอ พอแค่ได้ยินเสียงคุณพูดอะผมก็ดีใจแล้ว He's so far gone on you, Noah. คุณออกมาเจอผมได้ไหม He can't tell you this over the phone. นะครับ ผมต้องทำงานครับ แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าจะเสร็จกี่โมง ไม่เป็นไร He'll wait. ผมจะรอที่ร้านประจำจนกว่าคุณจะมา The thing is, I think that's the reason why Noah didn't want to answer the phone, is because he probably knew that as soon as he heard Dom's voice, he wouldn't be able to say no to him. คุณเมาหรือยังครับ Yes. ดีใจนะที่คุณมา ถ้าผมไม่มา แล้วคุณจะนั่งรอผมทั้งคืนเลยหรือไงครับ Yes. Yes, he ก็ would. ตั้งใจไว้อย่างนั้นนะ คุณเหนือ คุณรู้ไหม คุณเนี่ยเป็นหนึ่งในไม่กี่คนบนโลกที่ผมอยากจะเล่าทุกอย่างให้ฟังเลย แล้วนั่นโชคดีหรือโชคร้ายล่ะครับ It's good. โชคร้ายมั้งครับ Well, yeah, potentially. It's not gonna be great. Like, you're in love with him. At the end of the day, you're in love with him, and it's gonna be good. Like, it's a good thing that Lom reciprocates those feelings. However, life with Lom isn't gonna be easy. Marine could tell you that. คุณคิดยังไงกับผู้ชายอายุเท่าผม แต่ยังมีเรื่องทะเลาะกับแม่อีก พอมีอะไรให้ผมช่วยได้บ้างไหมครับ No. ช่วยในฐานะคนจัดงาน Or as a man. หรือว่าฐานะอะไรล่ะครับ คุณเป็นถึงว่าที่เจ้าบ่าว ส่วนผมเป็นแค่คนจัดงานให้คุณ ถ้าจะช่วยได้ก็คงมีแต่เรื่องงาน ผมขอนะคืนนี้อย่างน้อยก็ไม่ใช่ในฐานะนั้น He's gonna kiss you again. คุณลงหมายถึง เพื่อน ใช่ไหมครับ No. ถ้าคุณยอมให้ผมอยู่ใกล้ๆเป็นเพื่อน เพื่อนก็ได้ครับ Neither of you can be friends. Like, you've got two options here. You're either wedding planner client and have no feelings whatsoever to do with each other, or you're in love with each other and you're dating. There is no in between. Friends doesn't exist with you two. So this isn't friends. คุณรู้ไหมคำว่าเพื่อนอะพูดเบาๆก็เจ็บแล้ว ตื่นมานะ เตรียมตัวฟังผมด่าได้เลย I mean, I think he'll be happy as long as you're ผม speaking มา to ส่งคุณ him. แล้วอะงั้นผมกลับก่อนนะ I don't think that's gonna happen. นี่คุณเป็นใครเนี่ย ผมถึงต้องมาทำอะไรแบบนี้ให้เนี่ยเฮ้ยคุณมันผู้ชายเฮงซวยทำคนอื่นเขาหวั่นไหว Yes, you do, mate. คุณมา You จูบ do ผม do บอก that. ชอบผมทำไมอ่ะนี่คุณรู้ไหมว่า ผมมาเป็นคนรักใครรักจริง ถ้าชอบใครแล้วอ่ะมันตัดใจยากนะรู้ไหม ผมจะไม่มาเจอคุณอีกแล้ว He's not letting you go. There is no way he's letting you go. Especially not after you've just said that you're infatuated with him. คิดว่าผมจะยอมเหรอ
Yeah, no, he isn't letting you go at all. I don't think Noah can step away anymore. Yeah, no, he can't. He can't. This is everything that both of them has wanted since the moment that they saw each other. Whew. Bloody hell. Okay. There's no going back. There is no going back now. เนี่ยผมชอบคุณ Oh. Oh my god, Lom is going to be the happiest person on earth right now. Yeah, that, though. You can't do it, can you? I'm not sure that he can actually marry her. I don't even know what to say. I mean, yeah. I mean, it was inevitable. It was inevitable, wasn't it? Noah obviously can't resist Lom. And Lom isn't gonna let him. Like, Lom wasn't gonna let him go. Noah's tried so hard, bless him, to resist. He pushed him away the first time that they kissed and reset that boundary. The second time that they kissed, when he participated, he also pushed him away again and reset that boundary. And he didn't speak to him for days, told him that they were just going to be friends, almost walked away from him. Lom pulled it back and that was it. It was just like, there's only so many times that Noah can resist. But he still doesn't know. Like, that's the thing that I'm a bit like, oh, you shouldn't have slept with him before you told him. You should have told him what was going on first. And I know you were drunk. Like, I know Lom was drunk. And he couldn't really tell him whilst he was drunk. They needed to have that conversation sober. But he'd already got drunk by the time Noah agreed to come see him. And if Noah had walked away at that moment, he probably wasn't ever going to get another chance to have that conversation with him. But then their first time sleeping together is built on a lie. He's still lying to him at the moment where they crossed that boundary and stopped being just friends, or they weren't even really friends, but stopped being just wedding planner, client. I'm not sure how Noah's going to take it. Whether he'll be relieved about the fact that he hasn't ruined a marriage, or whether he'll be pissed off about the fact that Lom's been lying to him this whole time and making him feel unbelievably guilty about his feelings. I mean, both will be valid. Whatever reaction Noah has, we're on Noah's side at the end of the day. I was briefly on Lom's side, but Lom fucked it. Lom fucked it this episode, and I'm pissed off at him again. I am hoping to get a more regular schedule set with my reactions to Wedding Plan. I know that they've kind of been up on random days so far. Also, they've been like up and down, and I'm very sorry about it. There's copyright issues, but I'm experiencing some issues with copyright with my Wedding Plan reactions. So that's causing issues as to like when they're going up, if they're staying up, if I'm having to take them down and put them back up again. I'm trying to get it sorted so that I can have them going up on a Monday. So my plan is for Wedding Plan reaction videos to go up on a Monday. So hopefully you're seeing this on a Monday. And if you are seeing this on a Monday, hopefully all of the rest of my reactions to Wedding Plan are going to be going up on Mondays from now on. But if you do want to make sure that you're not missing any of my reactions to Wedding Plan, then the best way to do that is to subscribe to my channel. Thank you so much for watching. I really appreciate it, and I'll see you next time.